Señora Richeline Joe a duna informashon tokante su buki mas resiente titulá Kadena di Bida òf Levensketen. Esaki ta disponibel na papiamentu i hulandes. E obra aki ta un kolekshon di kuenta kòrtiku i poesia basá riba eksperensianan di bida diario i ta brindando lektornan oportunidat pa reflektá i konektá ku e historianan. Kadena di Bida, Levensketen, e ta un buki ku m'a skibi i ku a a lansa kuminsamentu di e aña aki. Kadena di Bida, Levensketen, na papiamentu i tambe na hulandes, e ta toka E ta relatá susesonan di bida diario, kosnan ku ta pasa den nos bida, kosnan alegre, kosnan ku ta pone bo pensa i tin 66 poema, anékdota, kuenta kòrtiku i den kada un di nan nos por rekonosé nos mes. E ta trese un pensamentu serka nos, un refleho, un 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 sonrisa. Tin bia tambe tòg pa hun bo ta sigui pensa un ratu, pero kada un riba nan mes ta kosnan di nos bida ku ta pasa den bida diario i huntu tur e pida pida kosnan ei ta forma nos kadena di bida. I kada kadena di kada di nos kada un ta diferente i kada un ta bunita i kada un tur dia nos tin oportunidat di sigui konopá parti nobo na dje dor di tur eksperensia, tur susesonan nobo ku nos a enkontrá den nos bida. Mañan Dios ke mi ta present'ele ofisial na Boneiru na Fuhi Kubo i despues djasabra mainta ku Dios ke mi ta na Bruna. Kaminda tambe por hañ'el e ora ei i lo mi t'ei personalmente pa firma e buki i despues tambe Bruna lo keda a disponé di e buki pa esan ku ke por bin kumpr'é einan i tambe e buki lo ta disponibel na Del Mar i na Terramar Museum. Ku un estilo di pick and choose e buki Kadena di Bida ta relatá susesonan real di bida partí den tres pida di 22 obra kada un. For di envidia den trabou te na bunitesa di naturalesa i relashonnan, e historianan ta duna un bista profundo ku ta drenta i keinta kurason di e lektor. Richeline Joe, outor di e buki, ta duna mas detaye. E buki ta partí den tres parti. E promé parti ta relatá susesonan den ambiente di trabou, labor, empleo, no empleo, sèn, Koleganan, enemistat, e envidianan, e forsanan straño ku ta tuma lugá na trabou, tur eseinan ta kosnan ku ta relatá den e buki a base di susesonan ku a pasa bèrdat i ku nos tur por relatá na dje. E di dos parti di e buki ta e tema di relashon, relashon den famia, relashon di amor, amistat, tur tipo di relashon. I esei tambe mi ta kere bo por imaginá bo ku ta pasa hopi kos bunita, dushi, tambe kosnan ku ta pone bo pensa. Dus esei ta e di dos parti. E di tres parti di e buki ta toka susesonan di medio ambiente, naturalesa, kos ku ta pasa rondó di nos. I esei tambe mesun kos, bo ta pensa, e ta pone bo keda para ketu un ratu i ya, bo ta toka, e e ta toka bo na un manera, no? Si, esei ta e tres partinan. Kada parti ta konsistí di 22 poema, anekdota òf kuenta kòrtiku ku men huntu ta 66 en total. I nos ta bisa pick and choose. Bo ta unda un buki ku bo ta lesa tras di otro por, pero tambe bo bisa ku bo ta lesa pida pida, depende kon bo mes ta sinti bo i kon bo mes loke eksperensiá bo kadena di bida dor di e buki aki.